Hej, dzieci, pojdźcie ją. Ja chcę wam nešto powiedzieć. Što ja sam? Ja sam wusaty krepel, wiele 100 lat stary kuboček. A netko obstražuju serbski dom w Budyszynie. Wojmirčin mi to kazał. On však drbi wiedzieć, čeho dla. Znajecie tole? To je lipowe opiszko. Z tym Wojmirčin swoje obrazy podpisuje. On je menujce moler. Z całym menom reka on Mirčin Nowak Nechornski. Mnie on też namalował. Nesem ja szykładny kadla. Dole won je we swojej molarskiej dźwiarni w Nechorniu. Cicho, nechamy jeho mylić. Won je menujce moler, a z dobom też spisovatel. Tule w Nechorniu je so też narodził. Jeho nanbe kude kejška. Ale predahać może się na wumiestwowej szule chodzić, je dirbiał niekotre lata jako listonosz dźwiać. Je też wiele powóżycy dundał, a przeco narysował, što się widział. To je nasz wuj Mirčin všudzie był. Malowanie by hižo jeho najlubša zabiera, když by tak stary kajž widźenca. Aż to je všo malował. Obrazy, kotrež trebaše wučer we wučbie. Taflowe obrazy. Kujždy depk, a kujždu smušku mola widzi. Nima won wutre wočko? Ani 23 lat Mirčiny nebie, to malowaše hižo obrazy, kiž možachu so na zjawnej wustajence widzieć dać. Jeden, kiž nosi jace domoj, hać może żrać. Moi bracia, ludki, wszyscy sławni ludzie. A tole, kałacych jeżdżec swójba. Mnie Mirčin Nowak dziewuszcze tak klejne malować nauknęli.
No hej, nauką człowiek nie może malować. To człowiek, gdyby sobie przyniósł ten dar, a tu lubość, a tu zauritość. Bo tak niejako dziecko som ja przece rysował, a malował. A potem się no hej, da su pan pravili, mój nam to tysze, że ja lubię przece malować, ja lubię malować. No a potem som mnie posłał tola na szulu, na taką umiejską szulu, się mienuje Akademii. Tam som ja potom jeszcze douknął to malowanie. A ja som dlouho studoval na tych akademiách, ja som byl v 4 veľkých miestach, Brežanách, Lipsku, Praze, Varšave, Šadormáče. 9 let som ja študoval to malarstvo. A ja vás veľa malujem do pomienia, tak druže, ale ktorú oblast od Nike sa vám najbolje ľubí? Keď som maloval. Mi se ľubí najlepšie ten vodný muž. Vodný muž, aj to ty sa najradšie malujem, tak taký. Vodný muž, pán ľudský, a przypońcu, znaczy też przypońcu, macie ją przypońcu? Nie. Zaklepane. Tole je vam tola znate. A še se zavisči hižo te v obraze z lipovým vopiškom v obradali. Haj, do špomjo vukadža mrči Noak za nie moluje. Husto zotovia v obraze za džečace knihy. Ľubí sa vám tale prvnia serbská písaná obrazová knižka? To sú v obraze z vesného živenia jeho holšacích liet. Dokąd wtedy serbską Biblię nie miały, są dzieci z tutych knih o serbsce czytać mogli. Leče, nowa wiec co stała, sroka je sej muża zała. Znajecie to nie śpiew? Haj, taczy kwas je wuj Mirčin wiele razu malował. Snano macie doma taki obraz. Najbolje, a najlepiej lubi so mi jeho kniha o krabacze, o tym dusznym serbskim kuzwarju. Wiecie jeszcze? Taki krabat w czarnym komcu pola męka kuzwarja służył. A potem jemu tu tostu kuzwarską knihu pokradnął. A męk za nim, to by wam honienca. Tam bych podla być chcel, gdyż je na kralowskim dworze w Dreżanach nudle do waku, a bulety do żabu przekuzwał. A potem je w wielkich zżarach długo jeszcze z serbskimi roboczanami bydlił. Kuzwajo je im wuki suszył, pola powodziował, a wszędzie te najlepsze cyble, jawy a rypy rozdał, a roboczanów k swobodnym buram zczynił. Gdyż chcecie jace wiedzieć, to sej tu rianu knihu Mirčina Nowaka Tola jeszcze raz przeczytajcie. Mirčina Nowaka Tola dało jedne lipo wopiesko czyniczania, podpisacie sobie. To ja nie znam, było coś ryczeć, tak, ja ten stary dziad, bo tak ja to tak nie słyszę.
Nesmierčino novako čadla, so je nelipo vypoško ščiniče, a ne pisače so. Aj, čo, dla lipo openio, tam mám na mojich obrazach, ja mám ráde lipe. Před mojím domom tež v Nechoniu, tam ľudia lipe steja. A lipe tež Srbia ráde majú. Oni v piesničkách, oni spievajú o lipách. A ja som chcel s tým pokazať zase ja ten sarský moľa a ten moľa s tým lipom opieskom. Mimo mnie je mišter z najmenša hišće 100 mojich bratrov molował. My da sme svojbatých krepelov, koutkov, kubovčikov a ľudkov. A sme přeco tam, kdež drbíme pomhać. Te vaše zvony, nezvony nam načuvedu. Razbić tu worjesku klampavu. Když nož kamie nebe, tak nečešky nebyl. Koč k nam zmijo a pluvaj na mluko. Tu vám nepraje, zo nesme nevulka svojba, nesvojba. My necháme vašu nedžežu mieč. Za wuja Mrčinowej kežu je vulký, vuboký had. Nad vodou leží potajná mva. Všo je s mírom. Jenož trude spodžiny pišpot a klukot. Kajž by so hače várivo. Poskajče. Jsem so ja nastrožil. To by vodný muž, vodžan. Ľuďo praja, zama celé vuboko pod vodu svoj rod. Drude přinže na kraj a so s ľuďmi vzpečeli. Poma tym, kot siž ľubuja reky a hate. Vojmirčin ľubuje svoju domiznu převšo. Jemu je vodný muž dobre. Posta let doło, on hižo k niemu chodzi, a da so molować. A potom seži vodný muž pola neho ve dživarni a poveda, štu nechornské hate zanerodžuje. A luba tu až preju, zo je ta hajmba. A netko lubi džiči poskajče, što má vám Vojmirčin vo svojim džile rec, a vo všech tých živných, nedživných postavách, když je za vás namoloval. A přece jsem se ja zahovoril za staré bajky a pověště srbského ľuda a tak jsem započal molovať srbské medické bedosce, ľudky a palčiky a vodných mužov a připojenců a tak dále. No a potom za tím přišel, že se vám tu obrazy ľubia a spodobaja a to mi tež veľa ľudí dalo, že som ja sa sprucoval o sebe za vás molovať. A o sebe moje najlepšie priateľe. Nesem vám povedal, že jenož za vás moluje. Ale tež ja živám za vás.
Wuja Mirčinowy najmúdrejší pomocnik. A tohodla jeme tež moloval. A takle rianeho moloval. Hej, to chcech vám vo Mirčinie Nowaku Nechornskim povedać. O te molariu s lipovým vopieškom. Jeli nekaký obraz od neho vidíte, da si jon dokładnie obladajte a teď pojďte na te lipové vopieško. Bože mi, a my česorenje, ahoj!